Сәлеметсіздер достар. Бүгін біз Дубайдағы Бурж Эль-Араб отелін құрастырамыз. Бурж Эль-Араб отеле дайын. Мынау біздің керамзитті күкіртіміз. Осы керамзитті күкірт арқылы жүзетін қала жасағымыз келеді. Осы керамзитті күкірт суда жүзеді. Осыған біз қаламызды қойсақ, ол әр түрлі жерлерге бара жүзе алады. Мысалға, Бурж Эль-Араб отелі ол бір орында тұрады, ал осы керамзитті күкіртке қойсақ, ол әр түрлі жерлерге бара алады. Сау болыңыз. Сау болыңыз.